Í dag ætlum við að nýta flugu sem var óbúslega vinsæl í silungsveiði hér fyrir nokkrum árum síðan og er eina af þessum klassísku silungaflugum sem voru notaðar mikið áður fyrir en hafa svolítið horfið úr boxunum upp á undanfarin ár en standa hins vegar alltaf fyrir sínu. Þetta er fluga sem heitir Black Pennel og getur gefið ævintýralega góða veiði. Krókurinn sem við notum er Kamasan B175, klassískur, mætti jafnvel vera aðeins legglengri í þessa flugu en við látum þennan krók duga. Við notum svartan þráð. Við setjum stél á þessa flugu og stélið er úr gullfasana, úr hnakka eða bekkfjöður heitir þetta víst. Geta hafa skottið sirka jafn langt og leggurinn. Nýtum það niður. Og við notum silfurvír í þessa flug, í vöfinn og hnýtum hann niður. Og búkurinn sjálfur er síðan úr döbbi, það má hnýta hann úr flosi líka. Í rauninni bara hvaða efni sem er við hendina. Og geta að reyna að hafa búkinn jafn breiðan alla leið. Og hann megi í sjálfu sér aðeins vera breiðari alveg fremst. Vefjum vírinn. Við setjum væng, eða þar að segja fjöður í kraga á þessari flugu. Þannig að þetta er svokölluð votfluga og þetta vafðist fyrir mér í mörg ár hvernig í óskofunni ég ætti að fara að því að hnýta svona. En eins og í þessu eins og í mörgu öðrum í þessum hnýtingum þá skiptir máli að vera með rétta efnið. Ég er til dæmis með svarta hænu og hani virkar ekki í þetta, finnst mér, vegna þess að fanirnar eru óstífar og þá er hænan kjörin. Svona. Þá er ágætt að nota svona fjaðurklemmu. Festum hann á endan á fjöðrinni.
vefjum og reynum að ýta fönunum aftur á sama tíma. Svona, hnýtum fjöðrina niður. Göngum snyrtilega frá. Svona, hnýtum hnútinn góða. Og þá fer þessu nú að ljúka. Þetta ekki flókin fluga í hnýtingu, en það eru svona atriði í henni sem ágætt að reyna að ná rétt, og það meðal annars fjöðurinn og stærðin á fjöðurinni. Hún þarf að vera í samræmi við stærðina á króknum. Og að síðustu þá lökkum við. Þessi fluga hefur reynst mér mjög vel í Elliðavatni og í Vífilsstaðavatni, og hún getur jafnvel verið aðalfluga eða sem efri droppir og svíkur sjaldan. Takk fyrir mig.